Да никого не видно. Какая девушка? Она... Ты снимаешь ее? Мгм. Я когда какое-то видео, что можно торговать. Не так много на самом деле, а потом Я в шоке. заходишь, да нечего будет. Зайка. Классно. Мгм. Это такая присыпка. Джонсон с Бэби, как ты и просила. Ну, подожди, я другие просила. Он мне дозвонил. И что задумал? Приезжаю до телефона ночь. Кого? Не світи на мене так. Ну, она вроде меня это не против. Будь здоров. Расти большая. Там такі ножки довгі. Снова приперла ціле відео. Ти... Я ж не стіну. Зіси. Или руку пытается засунуть в рот, или что Може там. витягне хай руку. Так она будет махать тогда ими. Їжак. Петрус, я ж не говорив, що повідрує. Тобі одне нормально. Ну, два-то я сзади всегда. Я ж казала два. Два ведра надо было, Аня. Я думаю, якщо один не тягне, значить ти. Ты можешь Елизавете будешь по ведру насыпать. Ми з Леною стикалися одна з рейками, що всі Я бабушки, такого всі бабушки думають, що дитина голодна. Ті пхають, а друга бабушка кутає, бо думає, що можна. Ти каже, їй кажеться постійно, що та її Єва мала, мала Єва її голодна. А вони їй вже не дають їсти, бо вона поправляється. Значки, щось тут взагалі не скажу вже все. Та саме все, хорошо я знімати. Ай, буды. Фотографий тоже много делал. Выбрать было чего только 2 или 3 нормальных. Возьми в шуті. Хай, що там ще? Штани принести, хапці, куртку.